Bien amigos, ya estamos aquí nuevamente en otro programa más de Así Suena Veracruz. Y pues ahora estamos en los exteriores, estamos en Perote, Veracruz, con los grupos musicales que tiene esta zona. Y pues les estamos dando la oportunidad de que presenten pues su proyecto, su música. ¿Y qué te parece, Mónica? Pues muy bien, Rafita, hoy es un gusto tener con nosotros al grupo Latidos. Y yo quiero pedirles un favor, muchachos, que por favor se presenten para que el público de Así Suena Veracruz los conozca. Guillermo Vázquez, batería, de aquí de Perote. Hola, mucho gusto, mi nombre es Ariel Olivo, soy el güirista de aquí de Perote. ¿Qué tal? Buenas tardes, Celso Vadillo, director musical, teclados, primera voz de Latidos. Hola, mi nombre es Diana Canela, igualmente pues soy la vocalista del grupo Latidos. Hola, yo soy Alejandro Vadillo, de aquí de Perote, Veracruz, y toco el bajo eléctrico. Bien, pues ahí están ya todos los integrantes presentados del grupo Latido. Bueno, Mónica. Pues igualmente pedirles el favorcito de que nos den los números de teléfonos para contrataciones, por si alguien tiene un evento, una boda, 15 años, si quieren un grupo, la verdad que no se van a arrepentir contratando al grupo Latidos. Claro que sí, 282-101-7333 y 0128-28-25-30-26. ¿Alguna red social? Claro que sí, ahí en el Facebook me encuentran como Celso Vadillo, servidor, o como Latidos, y ahí estamos para servirles. Ok, pues ahí están los teléfonos para contrataciones y pues ahora sí, donde los pueden localizar. Y algunas presentaciones inmediatas. Sí, tenemos algunas, aquí no tengo a la mano, la que me viene ahorita a la mente es, vamos aquí por la región de Tepozoteco en agosto, tenemos aquí por la región de Tepeyahualco también, ahorita en julio, no tengo exactamente las fechas, pero sí, ahí se las iremos dando a conocer a través de las redes sociales para que estén enterados y las personas que gusten acompañarnos, pues ahí los esperamos. Claro que sí, pues vemos que tienen ahora sí actividad, algún proyecto de grabación a futuro. Sí, de hecho sí tenemos pensado en un futuro cercano grabar algunos temas propios ya del grupo para darlos a conocer y que le den el visto bueno a nuestro público que nos apoya. Claro que sí, y pues cabe mencionarles también que también contamos con un estudio de grabación para todos aquellos grupos que quieran grabar pues sus temas, pues ahí está el estudio de grabación a la orden y pues lo ponemos también a su disposición. Y también tenemos la radio, también que ahí estamos promocionando a los grupos también que están aquí en Así Suena Veracruz, y pues para que ustedes puedan sintonizar nuestra radio por internet es www.radioscala.com. Ahí están sonando las 24 horas del día y pues tenemos una variedad de música de todos los grupos, varios de aquí del estado de Veracruz y de otros estados que pues nos mandan su material para promocionarlo. Mónica. Pues yo quiero mandarle un fuerte abrazo y un fuerte beso a la comadre Patti, que ella nunca se pierde el programa de Así Suena Veracruz. Ahí están los saluditos, comadre, que Dios me la bendiga y gracias por vernos por YouTube, Así Suena Veracruz. Bueno, pues ahí saluditos a toda la gente que nos estaba preguntando que cuándo íbamos a presentar más grupos. Pues ahorita ya estamos aquí dándoles un ramillete de música y de grupos musicales aquí de la zona de Perote. Y pues una pregunta aquí, Perote, ahora sí, ¿cuál es su fuerte? Bueno, pues un atractivo, la Fortaleza de San Carlos, el puente de San Carlos. Los invitamos a las personas que nos ven en otros lugares para que vengan a conocer el Perote. Está muy bonito. Ok, pues ahí también tenemos el cofre de Perote también, que a todos aquellos que les gusta pues las alturas, pues ahí tenemos también algo atractivo de Perote. Y pues más adelante vamos a preguntarle también a otros grupos que vienen a presentarse aquí a Zona Veracruz, los atractivos de Perote. Y bien, pues yo quiero también agradecer el Salón Ross, que nos facilita este espacio para llevar a cabo el programa Así Suena Veracruz, y también a nuestro equipo del staff, al ingeniero Jerónimo Llamas, a Pablo Terán, Ramiro Montes, Elio García, y a ti, Mónica, que siempre estás aquí pendiente de las entrevistas con un servidor.
Ok, Rafita, pues para mí es un placer estar aquí con ustedes y pues disfrutar la música tan bonita que nos traen los grupos diferentes que vienen a participar a este programa de Así Suena Veracruz. Y pues igual reiteramos la invitación a todos los grupos musicales que quieran venir a participar a este programa. Pues aquí van a aparecer en la pantalla los teléfonos para que nos llamen, los agendamos y pues participen aquí en este programa de Así Suena Veracruz. Bueno, los teléfonos son 2281-092014 y 2288-463722, que aquí van a estar apareciendo, y nuestro correo también, así suena veracruztv@gmail.com. Ahí nos pueden contactar y con todo gusto vamos a hacerles pues un espacio aquí en su programa Así Suena Veracruz. También agradecemos a nuestros patrocinadores que están aquí apareciendo las cintillas y que también les damos las gracias por pues a estar también promocionando también a la revista Ecos de la Sierra, al periódico Tlanestri y también a la revista que también ya sacamos sus amigos de Así Suena Veracruz, que se llama Visor Veracruz también, donde están apareciendo ahí los grupos musicales que se presentan en este programa. Y pues yo quisiera pues agradecerles aquí a los amigos de Latidos por estar participando en este programa y pues llevando su proyecto a toda la gente, a nuestro público de Así Suena Veracruz. Mónica. Pues igual darle las gracias no solo al grupo Latidos, sino a todos los demás grupos musicales que han participado con nosotros. Muchísimas gracias y no se olviden de buscar en YouTube Así Suena Veracruz y darle like a los grupos musicales que vienen a participar aquí. Y suscríbanse. Bueno, pues antes de despedirnos, vamos a pedirle al compañero Celso que nos diga con qué temas musicales van a participar. Claro que sí, el primer tema es un tema romántico, nosotros somos muy románticos, del señor Ricardo Montaner, que se llama Bésame la boca, con un arreglito que un servidor le hizo por ahí. Y el siguiente tema es Frente a Frente, también conocido por todos ustedes, en la voz de Diana. Bien amigos, pues nos despedimos con la música, no nos resta más que decirle muchísimas gracias y nos estamos viendo hasta la próxima. Sus amigos de aquí, Así Suena Veracruz. Besa mi vida
Qué poco queda de nuestro amor, apenas queda nada, apenas ni palabras queda solo el silencio tras estallar la noche fría y larga, la noche que no acaba, solo esperar, solo quedan ganas de llorar al ver que nuestro amor se aleja. Frente a frente bajamos la mirada, pues ya no queda nada de qué hablar, nada. Queda poca ternura y alguna vez haciendo una locura, un beso y a la fuerza queda solo el silencio tras estallar la noche fría y larga, la noche que no acaba, solo esperar, solo quedan ganas de llorar al ver que